الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه المجتبى ومن اقتفى أثرهم واهتدى إلى يوم الملتقى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja onorár sámne hádir óilom de Mongolbar, 28 tarík, Rojobor mac, 1443 nobowi hijrit. E dorosgah loi hádir óilom de dors Minhajus Sunnah Nabawiyar bútottu uggwá muhím doros, bi unwan فضل ذكر الله تعالى عند الشدائد. Yaáni Allar zikir gorónor fozilot, cíddotor, musibotor woktór mazé yíanor fozilot ki? Tóile zeén niki Al-Imam Ibnu Qayyimul Jawziyya rahimahullahu ta'ala ye tañár kitab Al-Wabilus Sayyib fil Kalimit Tayyib kitab ibár mazé sofha 77 lomboror mazé zikir goijjé de, ما ذكر الله عز وجل على صعب إلا هان، ولا على يسير إلا تيسر، ولا مشقة إلا خفت، ولا شدة إلا زالت، ولا كربة إلا انفرجت. Tóile e faida yíanor torjuma óilde añárar Rohingya zubanot hoóde Allah subhanahu wa ta'alar azza wa jal ibár zikir gorón hoóde ze honó muckil ói giyói de, sókto ói giyói de, atki giyói goi de ekkán cizor mazé, ekkán hamor mazé, yaáni yían zettór mazé añára zikir goríyum, Allar zikir goríyum, Allattú modot magiyum, Allar ikká tawakkul goríyum, Allar ikká ruju óiyum, Allah subhanahu wa ta'ala yáto honókkan cizor mazé tuáñttú muckil óiye, ekkán sabi atki giyói goi, dorza kúli boicce mazé, mesalor toror uore tuñí Allar nam loiyó, bismillah, yáto ya Allah, tuñí añár ká asán gorí do, yáto ekkán honókkan dhebal báñgor, tuáñttú muckil óiye, Allar nam lo, endilla ze honó tuáñttú muckil óiye de hamor mazé, hoóde Allar nam loile, Allar zikir goille, yaáni Allar nam loile, Allaré dhakile, Allaré pukarile, hoóde Allah subhanahu wa ta'ala yíanoré asáni gorí de féla. Hoóde yían asán ói zagói. Ar ze honó hoóde musibot óiye de ekkán, yaáni tuáñttú asáni edde, yaáni muckila. Asáni noó, asánir uldha ekká zodi ore ham tuáñttú yíanor mazé muckil ói giyói goi de óile, yíanor mazé sókti ói giyói goi de óile, yíanor mazé tuáñttú yaáni bicí bazi giyói goi de óile, hoóde yían zettór mazé Allar zikir goríba, Allattú magiba, e woktór mazé Allaré dhakiba, hoóde yían tayassar, hoóde yían asán ói zaibói goi. ولا مشقة إلا خفت. Ze honó mocakkator mazé tuáñror toklif, tuáñror ciddot, tuáñror mocakkat óiye de ekkán bicí, yaáni ze honó hamor mazé tuáñre, tuáñr masalan ofisare, tuáñr mudire, tuáñr mosule, tuáñr ekkán cizor mazé zobordosti gorí mocakkat dhaille, tuáñr hamor bútottu no de ekkán ham tuáñre bola zure gorábar, yáto tuáñr hamottú niyala dibolla kucíc gorér, yáto tuáñr hamor mazé tuáñre fissá felaibólla kucíc gorér, yáto tuáñr zagar mazé ar zonoré aníbolla kucíc gorér, ekkán ki mocakkat tuáñlla bóli óre. Tóile Allah subhanahu wa ta'alar zikir goille, Allah subhanahu wa ta'alare dhakile, Allah subhanahu wa ta'alattú hát tuli óre magile, Allah subhanahu wa ta'alar híkka, Allattú raitta uçí óre, Allar didar gorí óre, Allattú hañdi hañdi magile, Allah taala yíanor ki gorí dibo? Hoóde yían hafif ói zaibói, tuáñr mocakkat yían bodoli óre asáni ói zaibói, sóholot ói zaibói goi, fatol ói zaibói goi. ولا شدة إلا زالت. Ze honó ciddotor mazé, ze honó ciddotor mazé, óde óde aiyó, tuáñr hamor mazé tuáñre ciddot gorér, tuáñr solasolor mazé tuáñlla ciddot gorér, tuáñtti honókkan cizor mazé baziyóre tuáñr ciddot ói zagói, mucadda ói zargói, yaáni muckila nofarofan ói zargói, Allar zikir goijjó de óile, Allare dhaikkó de óile, Allar ikká ruju óiyo de óile, yián hoóde ciddot, Allah taalar zikir gorónor zoriya, Allattú magonor zoriya, zalat, yián hoóde hótom ói zaibói. ولا كربة إلا انفرجت. Ze honó musibot, ze honó ferecani, ze honó tuáñrore bala, zettót mazé tuáñrore aibó, tuñí Allar ikká ruju óiba, firor hañsé no zaiba, nobir koboror mazé no zaiba, Modina Córif, nobir wosila loi no magiba, nobir cafaat loi no magiba, nobir endilla firistar wosila loi no magiba, firistattú no magiba, koborwalattú no magiba, fissafottú no magiba, tóile Allah wahdahu la sharika lahur ikká zettót mazé ruju óiba, Allah wahdahu la sharika lahuttú zettót mazé magiba, Allah subhanahu wa taalattú zettór ikká Allar didar goríyore, Allar ikká kessú sukór faní felaiyóre, Allar ikká ruju óiba, Allah taalaye إلا انفرجت. Hoóde ziyán musibot nazil óiye, ziyán muckila nazil óiye, ziyán bala nazil óiye, yían biyakkúlun ki ói zaibói? Infiraj ói zaibói. Tuáñtti hoóde kúliyóre, hoóde dur ói zaibói. Tóile étalla bóliyóre, yían mazé ekkán kúlasa hotá aiyér de, Allah subhanahu wa taalar zikir, añárar zubanoré loiyóre Allah taalar zikir loi biza rakón. Hár októt zikrullah mane ki? Raite edde dinor mazé 24 góntar mazé hodún zikir gora asé. Foóila cúrur mazé beinna asór gúmottú uçí, gúmottú uçí boicór mazé hodún sunnot ókkol asé, zikir ókkol asé, zikir ín foriyóre gúmottú uçí. Yar baade uçíyóre tuñí hammamor mazé, thatthihánar mazé, toiletor mazé golibálla, zettór mazé hajot kaza goríbálla zor, éçe uggúa zikir asé goli boicór mazé, neeli boicór mazé uggúa zikir asé, yar baade uçíyóre uzu gorór, uzu gorí boicór mazé zikir asé, uzu gorónor baade zikir asé, yar baade aiyóre tuñí nomaz forór, éçe hodún zikir asé, raitor nomaz, yar baade zaiyóre azan diyé muazzine, fojoror azan, azanor fúañti fúañti tuáñtti zikir, azanor fúañti fúañti tuáñttu ki gora foribó? Yíanoré tuáñttu odode muazzine zendilla hoór endilla hoó foribó, illa hayya alas salah, hayya alal falah mazé tuñí la hawla wala quwwata illa billah, endilla eddur ma hoibá de. Yar baade azan forar baade zikir asé, yar baade tuáñttu ham ammatan, kama tofan, boiyóre tuñí Allattú mago, dua goró, Allar zikir goró. Ódode nomaz foron, nomazor bútore abbar zikir asé. Nomaz foronor baade, nomazottú niyoliyóre salam firai baade zikir goré de, astagfirullah, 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 tinbar. Yar baade Allahumma antas salam, zin zikir ókkol sabit óiye. Yar baade endilla góttu niyolte zikir, górot goli boiccót zikir, mosjidot goli boiccót zikir, mosjidottu niyoli boiccót mazé zikir, endilla honókka suwarir uore boile ekkán zikir, yáte usol zaga mazé zodde óile ekkán zikir, usol zagattú niyolodde óile ekkán zikir, endilla fura hayat mazé kessú loodde óile bismillah hoi loon, kessú doodde óile bismillah hoi doon, endilla, endilla, endilla fura 24 góntar mazé hodún Allah taalaye mosnun, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mosnun goijjé de hodún zikir asé, ín foron, yar baade ze hono endilla ze niki hoiye, hono musibot óiye, hono mushkilat óiye, hono shiddat óiye, hono ekkanor mazé bazi giyé goi, hono ekkan asan nor, hono ekkanor mazé fuain shuaindor bibitti halas nor, en nor, hoto dhilla insanotte musibot ókkol asé, iyanor mazé Allar zikir goron, sirif or sirif Allah taalare dhakon. Zein niki ore bout báindotti e oktor mazé ferecani ókkol ói giyé goi, gór lara loi, gór ikka za loi, tóile tarattú zettót mazé ferecani ói giyé goi, tara zettót mazé Allar ikka ruju óibo, Allar duk faiyé de ói, ekka gorí ferecani, zettót mazé Allar ikka tawakkul goribo, Allattú modot magibo, Allattú asani ókkol magibo, Allar ikka hár oktor mazé ibar dil ruju táibo, Allah subhanahu wa taalaye, "Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Hoódde hár mushkilat baade, hár hótara baade, hár ekkán ferecani baade, yusur, asani, suhulot, endilla cánti, sukun Allah taalaye dibo de. Etolla saiyó, yíano akida, añára hámica hoóide akida, akida, touhid, touhid. Kiyólla tuñí ettór mazé Allattú no magi maincóttu magilé, Allar ikká borosa no gorí maincór ikká borosa goillé, Allar ikká tawakkul no gorí maincór ikká tawakkul goillé, Allattú modot no magiyóre maincóttu modot magodde óile, etolla foóila cúrur mazé sóhi maincóttu magi faribá, maincé faredde ciz. Lekin Allah subhanahu wa taalattú raitta ekala uçíyóre zettór mazé añáttu ferecani óiye de yíanor mutaallik añí magiyum, sukór faní felaiyum, hañde no faillé hañde fán goríyum, endilla dua ókkol, mosnun dua ókkol asé de ín loiyóre magiyum, tóile Allah subhanahu wa taalaye wada goijjé de ki, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Hoó de añáttu mago, añí tuáñrar duaré kobul goríyum. Hár raitta, raitor dui hissá zailé goi, tin hissár mazé Allah taala asman, duniyar asmanor mazé lamiyóre Allah taalaye hoó de, hár uggwá bondare hoó de, هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له. Allah taalaye endilla endilla hájot ókkol magibálla, Allar hañsé touba goríbálla, gunar, nizor gunare cíkari goríbálla, iín Allattú maf saibálla, endilla modot magibálla, endilla hájot ókkol magibálla, endilla honókkan ekamar musibot ói giyói, góror musibot ói giyói, fuain cúainde hotá no maner, bibi ainde hotá no maner, endilla borkot noór, endilla ham ókkol no fair, endilla rizukor mazé tonkis ói giyói, bekkúne haré hoói, Allaré hoói. Zettómma Allaré hoiyúm, yar bade tuáñr dilor mazé Allah taala dhaki dibo, folanar hañsé zo, folanar hañsé zailé ham faiba, folanaye tuáñre ham dahá dibo, folanaye folanare dahá dibo, ibar torfóttu folanar hañsé zaiyóre tuáñr muckilat yián asan ói zaiboi. Tóile tolla hámica akida ki? إذا استعنت فاستعن بالله، إذا سألت فاسأل الله. Etolla Allattú magodde óile Allattú mago, modot magodde óile Allattú mago, honókkan hájot soódde óile Allattú soó, tawakkul goródde óile Allar ikká tawakkul goró. Etolla iín bekkún akida. E októr mazé, fercanir októr mazé, fercanir zomanar mazé añára Allah wahdahu la sharika lahu ruju ói, Allah taala incá Allah bekkúnore asani goríbo. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.